Rachare asongatum Indian Constitution Raikom Thekthedat Lapen Aman Apeng Bithekte Pura Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen Congress asong aphan tengkhenglo Kilik mate election aprang rat armuke phamaya long CM Sarma pen pherangkia thingno karju ponke Prime Minister Barim Jawaharlal Nehru lapen Congress Rachare asongatum hala sohut solang dwara raphan ko an sike mathapen sai ke claim pilo Pinierni Sorkar Kechari Hutpen Tangnat Kaching Barda Mavipura Sarma Asang Hwabang Jasamet Rahul Gandhi aphan Sorsar Pono Kalitang Nehru pen Dead Kechari Ponahut OBC ST Mate SC Angdeng ke dwara ratum ko ansi beha hin kaching thur ke paprang dun rinti lopura alang lipen Rahul Gandhi aphan karju padupon Setame Prime Minister Narendra Modi ke Tribal Apharman Karja Abduna Bang Phia Phansi President of India Pek Ponlupura Pang Barpon Anparta Rahul Gandhi bang Hinduism adhorom aphan ko an keraikom lapen ke claim pondo lopura kachepaklar ji aphan karju padupon India det ang theke Hindu adhorom pensi boche sonse lapen hache nang ki plan sonsi ha ningkan suri pho aprang penta moniratum bangso adhorom pen nang ke chan aphur ki mosidu pusi CM Sarma ningje News Desk report Karbiang Hong Live